Maka oleh karenanya, lhèe boh hal nyang peureulèe perbaiki. Pertama, pertama, memperbaiki dalam arus perpolitikan di kalangan umat. Baik mereka yang terlibat dalam politik atau masyarakat biasa. Dakwahkan. Maka uroe nyoe, bagaimana sebanyak mungkin ureueng nyang hana terlibat lam partisan peduli politik. Nyan kiban cara. Nyang keudua, nyang terlibat lam partisan, beutôi-beutôi komit. Peue nyang takeuluhkan baroekon gohlom tamong politik, bèk nyan nyang talakukan lé geutanyoe watèe tamong politik. Baroekon takheun keu gob tapeugah salah, dudoe ata bui tanyoe. Tantangan nyang paleng rayeuk adalah buet mat amanah pabrik. Jangankan geutanyoe nyang biasa, ureueng nyang ka kong-kong teulheueh bak ureueng nyan. Ijih bak ureueng nyan teulheueh hana tathèe jih, phon guru ilèe phon. Jalan brôk geudak geuduk, geudak geuduk, dudoe teulheueh sineuk. Dudoe teulheueh dua neuk. Meunyoe salah-salah hana tasoe seutèl, hana tasoe peukong, nyan meuleu'a-leu'a bintéh teulheueh. Maka oleh karenanya, lhèe boh hal nyang peureulèe perbaiki. Pertama, lagèe geupeugah lé Imam Ghazali, dalam tanyoe jalani kehidupan, supaya kehidupan nyan menjadi kebaikan, harus pastikan tiga hal. Pertama, pastikan halalnya. Jangan lakukan yang haram. Yang kedua, pastikan di situ sebagai kawasan ajang untuk melakukan kebaikan-kebaikan yang diperintahkan oleh Allah. Watèe tapolitik, bèk terjadi permusuhan ngon politik. Tanyoe nyoe peureulèe ureueng meukat. Na gèt meukat ngon gèt. Teupeu dia mita rezeki. Pakon mita rezeki, ilôn wajéb bri nafakah. Tiga niet. Niet pun. Karena wajéb nafakah keu peurumoh keu aneuk, maka geujak meukat. Tapi ingat beuh, Bèk sampai singoh beungèh keu syedara nyang han item mubloe lam toko dayong. Ka putôh silaturahmi keu datang ka. Hai mubloe bak droe. Padahai jih hana pèng, tinggai mita barang pré. Ita jeuet, hai ita peupré. Hai syedara-syedara, tapi jih droe peureulèe keu barang pré. Dudoe ka beungèh tanyoe, keu hai soe tajôi jih, ku mubloe bak syedara peureulèe pèng. Mubloe bak gob pré. Nyan bèk u até. Bèk putôh silaturahmi gara-gara tam politik. Biasa mantong. Habéh tateupeue masalah gob. Bèk taponéh ju si amé uroe, ku si hana jeuet keu buet jih. Toh ban cucoe tadam. Óh lheueh nyan na saingan inan beuh. Iring-iring toko tanyoe na toko gob. Nyan kiban ngon toko gini. Ini tanyoe kadang syedara teuh lom, ijih laén toko. Óh lheueh nyan saban barang kat. Nyan bèk sampai ka dengki keu toko jih. Ya, tapike jeuneuh barang saban, toke saho, teutapi ka klèh ngon toko nyoe toko jih. Pak keubarokan harmoni dua, seulama hana paih nyoe ka hana paih lé dua. Partai paih pi dua ka hana lé paih. Itu ndak beretika. Ha. Le that hal-hal nyang di luar reuncana awai teujadi watèe tapeubuet beuh. Nyan harus siap. Maka inan peureulée akhlak, kelola emosi.